Merhabalar arkadaşlar. Gücü Çocuk Zeynep kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Rümeysa. Bugün sizlerle birlikte slime üfleme yapacağız. Merhaba çocuklar. Evet, yanımda. Evet, Rümeysa masaya çıktı. Kızım ne işin var orada? Neyse, ben şimdi slime üfleyeceğim. Şimdi bir daha açıyorum. Bu arada bu slime çok güzel oldu. Sesi duyuyor musunuz nasıl? Evet. Pufuduk sesi çıkıyor arkadaşlar. Evet. Hop. Neredeyse kameram battı. Yönetmenin arka sesin kamerasını batırdın. Dış ses. Dış ses. Ben dış ses oluyorum. Evet, bakın şimdi Instagram sesi. Fon müziği kapansın. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve aşağı yorumlara isteklerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.